Nyob zoo ntawm no ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws, kuv rov qab tuaj tham sab sij huam hais txog tej neej neeg yav tas los ntawd los yog tej kev peb ua ntxheb ua ntxhov tau lub npe Nplog cem hais tias Caub Fab, rov qab tuaj tham sawv daws mloog na. Tsoom phooj ywg, nej muaj tus txheeb tus ze uas tau raug ploj raug tuag nyob toj roob hauv pes, lawv niaj qab tuaj tsis txog thiab niaj ho tau tuag tom hav zoov hav tsuag. Es niaj hnub no nej hnov hais tias tuag lawm nej tsis paub, es nej tseem tos tos hais tias yuav sawv rov los thiab nej tsev neeg tseem yuav los rau nej pom ib hnub tom ntej. Nws los tsis tau lawm, twb tsis muaj ntxa thiab, nas noog mus rau dais kaum zaug, muaj qee tus ces lawv muab noj tag thaum tuag ntawd, tuag tsis muaj ntxa, yog cov coob na. Nej tej phooj tej ywg, nej ho muaj tus txheeb tus ze nyob tom hav zoov, nej mus yaum lawv tau mloog cov lus kuv tham no. Tshuav ntau, ib tsoom kwv tij neej tsa, tus ho tsis nyiam mloog los tsis ua li cas, tus nyiam mloog los ho mus yaum tuaj mloog. Phaj no yog phaj 10. Ib tsoom kwv tij neej tsa, yog muab hais los txog cuag thuam, muaj lwm leej lwm tus tham ua dog ua dig kev cuab nas cuab noog, tham kev twb tsis yog hais tias lub npe nrov li peb cov nyob tim hav zoov hav tsuag. Nej mus caum saib, kuv ntsia nej mas zoo nkaus li nej yog cov neeg tsis xyuas qhov tseeb saib, tsis xyuas qhov tu siab saib, mus xyuas rau qhov lom zem xwb na. Kuv ntsia mas yog nej zoo li ntawd. Kuv qhov channel YouTube no kuv yeej hais rau nej hais tas hais thiab tias nej txawm saib los kuv yeej tsis thov khawv hauv YouTube na. Kuv yeej tsis thov khawv li. Nej txhob nyuaj siab. Yog nej yuav pab tus neeg kom nws tau nyiaj ces nej txhob saib kuv. Yog nej pab tus neeg kom nws muaj tus lej thiab tsis muaj los nws yeej tsis tau nyiaj, thiaj tsis nkim nej lub zog tuaj saib, vim tias lawv txawm tau nyiaj los lawv yeej tsis muab nej na. Kuv hais tas ncaj os. Hais li no ces cuag kuv khoom khuaim thuam lawv os, tab sis yeej muaj li kuv hais, ces kuv tsuas hais li no xwb. Tom ntej no kuv tsis muab tej lus no tham ntxiv lawm, kuv tsuas hais tej sob lus xwb. Ib tsoom kwv tij neej tsa, thaum peb mus sib tham nyob rau tom Paj Nroos sab nraum roob Zaub Qaub xyoo 1999 thaum lub 2 hlis ntuj ntawd peb tau sib tham hais txog kev yuav thov ib txoj kev tuaj mus rau tej niam tej txiv, tej kwv tij neej tsa nyob rau lwm teb chaws. Thaum no tus twg los tus yeej tsis kam li kuv hais phaj cuaj ntawd los mus. Thaum los txog peb phwb thib, peb tsuas yog nyob hauv tej kis nom tswv los tsuas tuaj tab qhaib khoo peb tsis pub tawm. Lawv tua phom qhau 82 mus rau Dekas, tej ntawd tseem dhau peb thiab. Yog li no, los txog tsis tau muaj pes tsawg hnub, tus tom tham lus no thiaj hu xov tooj mus rau Vaj Tswv Cim thiab Vaj Ntxiag. Vaj Tswv Cim thiab Vaj Ntxiag nkawd mas nkawd nyob nkawd ib cuv. Kuv hais tias cov lus no peb sib tham tom qab tsuas cuaj chav thiab lawv lub zos Pham Hais tod, zoo nkaus li tham tas zoo nkaus li uas sawv daws cia li ntsiag to lawm. Kuv nug koj txiv Vaj Tswv, tes dej num yuav mus ua ntawd nej txawm cia li ntsiag to li los? Txiv Vaj Tswv txawm hais rau kuv hais tias tub, cov lus koj tham ntawd tsis muaj tus koom na, tsis muaj tus koom tab sis koj yuav hais li cas koj mus ua puas tau? Kuv teb rau txiv Vaj Tswv hais tias tau thiab tsis tau los sim tso mas, sim yog tsis tau mas tso tseg. Ua neej nyob ib tug txiv neej yawg lawm, lus Nplog hais tias kab heev kab tham muaj peev xwm lawm, yog ua txog thaum kawg tsis tau mas tsum los txiv Vaj Tswv. Kuv yuav tuaj tom koj na, Kuv tuaj hais ntxiag vaj ntxiag tso wb tuaj ntsib koj sib tham. Thaum no Txhej Coj Lauj Pov Kws thiab Nyiaj Npis Lauj peb mus. Tsoom kwv tij neej tsa cov paub tab tshaj yus los kuj muaj, tej tug lam nyob tom hav zoov tseem ua es tshaj yus los kuj muaj, muaj kev thuam hais tias lawv tsis koom tes, tsam ua tsis tau txoj kev no thov nyuaj heev lawm, yuav thov txoj kev hauv nruab nrog tuaj mus rau lub teb chaws thib ob, yuav tuaj mus ntsib cov nyob tim teb chaws thib ob los yog yuav xa cov xov xwm cov qab qhov no tuaj mus rau lwm teb chaws mas tsaus ntuj nti xwb lawv tsis ua. Tub tham tham lub no txiav txim hais tias loo mws li los hais tso nqis tes tso. Thaum tuaj mus txog rau tom Vaj Tswv Cim, Vaj Tswv Cim kuj hais tias puas yuav ua tau as tub? Tub tham tham no hais tias sim tso mas, yog tsis sim cia li hais tias ua tsis tau no ces yog yus cia li khaws ntshai, yus cia li khaws rov qab muag luav yus xwb, lus Nplog tias yus rov qab ua em yus xwb ces yog hais tias muag luav xwb. Thaum no ces thiaj muab koob video los hais cov lus. Hais cov lus tas ces tus Pov Kws thiab tus Nyiaj Npis ob tug no nrog nws ib tug tub yog plaub leeg cov muaj phom xwb, nrog nkawd lub cuab yim neej. Tus tham tham lus no nws muaj tus poj niam thiab plaub tug me nyuam. Pov Kws nws muaj rau leej me nyuam, ho tus muaj niam hlob niam yau. Sawv daws thiaj tau los mus xyoo 1999 thaum lub 4 hlis ntuj thiaj los mus tho txoj kev. Thaum los mus tho txoj kev, xa cov sob lus thiab cov koob video daim kav xev ntawd tuaj mus rau ntuj kawg, txog rau tim teb chaws thib ob tim no, muab cev rau cov neeg uas los ua hauj lwm ntawd. Yog kuv hais npe mas tau na, tiam sis kuv hais yog tub qaug nej. Nej muab saib tas ces nej hais tias nej tsis teb rau kuv cov neeg tuaj ntawd li, nej mam teb nej nruab xov tooj los xwb. Ces nej kaw xov tooj nej tsis hu los. Nej hais tias cov lus nej muab mloog tas ntawd mas nws muaj Cob Fab thiab Niam Hoo ua hauj lwm ua ke, mas nej tsis to taub. Ces thwm hais tias nej tsis nav thwm Cob Fab los mas, ces cov lus no cia li tag li ntawd. Thaum tag li ntawd tsis tau lauj, cov kwv tij neej tsa los nrhiav noj nrhiav haus ces ntxab ntxawm lawv los txog ces tus tom tham no thiaj hais tias mus tsis tau lawm ces peb rov qab kaw lus dua xa mus rau ntuj kawg, seb tes dej tes num no li cas. Rov kaw lus, tus Pov Kws ntawd tau kaw ib co lus zoo nkaus cov qub thiab. Tus tham tham lus no thiaj tias cov lus no thiab cov xa mus lawv tsis lees paub ces yog tib co xwb, es koj tseem kaw li no thiab. Qhov tseem ceeb mas thaum nws kaw no tsis muaj kev pw xam hav lw, ces nyias hais raws nyias a loos ces nqa lub thev mus kaw ces nws kaw raws li nws a loos coj los txog muab qhib mloog ces zoo nkaus qhov qub. Tus tham tham no thiaj hais tias, Ub Pov Kws, koj cov lus no ces tsis txawv cov qub thiab, puas yuav xa los tsis xa no? Pov Kws hais tias, Yog tsis pom zoo ces txhob xa ne. Tus tham lus no hais tias koj kaw tau lawm, yog tsis xa mus ces wb tej nyiaj xam mas khis kev koom tes ntawm no ces cia xa mus. Tus Pov Kws hais tias nws tsis ua hauj lwm lawm ces nws yuav tig rov qab, nws cov tub kwv tub tij thiab cov muaj khub los txog muaj kaum tawm leej ces ntxab ntxawm tau muaj cov ntaus ntej ntaus hauv, muaj cov saib tom ntej tom qab ces ua muag taub muag hlau ces yog li no nws yuav rov qab. Ces lawv los mus nrhiav noj ces nrhiav tau txhua yam ces rov qab ces Pov Kws cia li mus lawm. Ib tsoom kwv tij neej tsa, tshuav ntau ntau kuv yuav muab tham ceev ceev los zoo nkaus li dawm dawm, yuav muab tham qeeb qeeb los zoo nkaus li tsis txawj tag, xyov yuav siv pes tsawg hnub tham na. Es kuv tham los coob ntawm qhov tias Pov Kws rov qab ua roob siab lawm, ces tseg tus tub Nyiaj Npis thiab wb nyob, ces wb mam rov qab pauv lub tswv yim hais tuaj mus rau ntuj kawg. Ntawm no ib tsoom kwv tij neej tsa, nej xav mloog keeb kwm, nej xav mloog tus neeg tham hais txog nyob tim hav zoov ua tes dej tes num, nej mloog lwm leej lwm tus txawv kuv tham. Tiam sis kuv hais rau nej ib tsoom Hmoob sawv daws tias cov tuaj rau lub teb chaws ntawm nej nyob los yog lub teb chaws peb cov kwv tij neej tsa tuaj mus nyob yeej muaj coob leej ntau tus na, tiam sis cov ntawd lawv tawm los luas lawm lawv mam mus thov ntawv hauv xav tham thuj, lawv mam ua visa passport los yog ua ntaub ua ntawv lawv mam xam phaj mam tuaj. Ces lawv tuaj rau lub teb chaws ntawm nej ces lawv yog cov neeg no. Ho kuv tus no, tej lus txwm txheej no kuv tuaj hais hauv UN, kuv yeej muab hais rau UN tag lawm, hais rau nej paub. Peb lub neej nyob rau toj roob hauv pes thov zam txim, Ces luag nug li cas los kuv yeej tham li cas tas lawm. Qhia rau nej hais tias kuv tus neeg dab tuag los yog tus neeg phem niaj ntxub no, kuv tsis zoo li nej cov tuaj ib hnub mus xam phaj tas ob peb yim na. Kuv tus neeg no txawm tsis yog nom yog tswv los kuv yog tus neeg nom tswv xa nom tswv tos tuaj mus nkag rau hauv UN. Kuv cov dab neeg no kuv tham ntau tsav ntau yam, luag muab kuv xam phaj thaum 8 moo mus txog 4 moo 20 lawv mam tso kuv. Kuv hais rau nej hais tias leej twg xam phaj li no mas luag muab hauv txaus nkaus es kom nco ntsoov hais tias nyias muaj nyias hmoov ua neeg, nyias muaj nyias peev xwm. Koj txhob thuam kuv, kuv txhob thuam koj. Koj ntse pes tsawg los kuv twb tsis paub koj ces cuag kuv tsis hnav. Kuv ruam pes tsawg koj tsis paub kuv ces cuag koj tsis hnav. Koj xav thuam kuv los tau tiam sis yus rov qab thuam yus tus kheej xwb. Mloog zoo zoo kuv cov lus no, muaj kuab muaj kheeb kawg hauv na. Es li no xwb nej mam soj qab mloog ntu 11 lawm yav tom ntej sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.